Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Juan Kapitulo 3, versikulo 16 ken 17. Gapu iti kasta unay a panagaya ti Dios iti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na, tapno siya sino man a mamati ken kuana, saan amatay, no diket agbyag nga agnanayon. Ta saan nga imbawon ti Dios ti anak na di ti lubong, tapno ukuman na ti lubong, no diket tapno isalakan na. Papagayam, intay denggen ti may sapay a pakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Candy. Luis! Naglisi kayo man iti dalan ko. Luis, anak. Kanayon kamatan nga agbarta. Buisit kiti ti kasto yapyag! Kunakmat. Saan adakas ti uminom iti arak? Nulakit di tasag paminsan. Saan analabas? Mamati ka kumamat iti sursuro ti Diyos. Luis, anak. Makarangrang ti bagpagayo! Luis. Kaya't kayo ita kasarita itinalapat, papa. Maipapanitian niya. Igatang endak itinangina a cellphone ko. No diyo kaya't nga gwalag dito'y balay. Anya. Bakit? Bagbagam ni Luis. Itapay adak kailan nga agbalbalin abastos kanyak nga amana. Wan, lakay. Amo ti Diyos. Ar-aramay daglaan ti amok a pagimbagan na. Ay, saan mo't akas jay ti anak ta? E di laeng makikadwa kadagiti pada na nga agtutubo, kat nagbalinin na kas jay. Ay, na-impluensyaan siguro. Naibarkada ngamin. Pangaasim kumalwis anak ko. Di kagbalin abastos iti amam. Kasano? At damat kwarta tayo. Ngam di na kaya't nga igatangan itinginginaan a cellphone. Daanan da ito'y cellphone ko. Umapalak ka dagiti barkada. Ngam anak, ano sampay laday ta cellphone mo? Kaya't ko nga ron ti kabarbaro a cellphone. Tapno agpapada kami kadagiti barkada. Saan ko mga agbalin anatang ti ulom? Kan maysa, pangaasim ta irespetong ti amam. Ne, Luis, adamot awit mo ang maleta. Sa dino ti papanam? Kumpurmi, makamuditan. Anya ti kayat mo asawan? Agtalaw ako ni Jebalay mi. Di dan tumatla itad ti kayat ko. Anya? Ditakan, di naksingan tagdardarasak. Ay, Luis, mabitlaan. Ibagam tulangan kada pa pa. At di da kun sapulan pa'y. Lakay, Apay. tiduldulin ko a kwarta, mapukpukaw. Anya? Kasano ko maamapukaw? Kat indulin ko mat anaimbag. Sinagit di ang mga nutila ng ikapkabilam. Iti aparad or lakay. Ay ngam awan mat ichayan. Ti katulong tayo. Ang mga nunakita na, kat iso tinangala. Saan? Nakasarita ko ni Manang Marcela. Awan ka no innala na. Anya? Apay ngay. Saan mo na sumangpat ni Luis dito'y balay? Tata, umayak man. Ay, dumanon ka, balasang ko. Tata, simangpot ka din ni Luis? Ay, awan pa nga rod. Ay, madandanhagan kami kan kuana. Ay, ada ka di amom. Day tangarot ti mayak dito'y, tata. Tanasabat ko idi ka ni katlong aldaw. Kat kuna nang agtalaw. Anya? Kunak no di na ipaypay so tinakunana, tata. Nasaya at matkit dino ti anak ta tinangala iti kwarta. Tapno adara maaten na iti papanan na.
Una yun ti anak ta, lakay. Masapol a pabiro ko ti anak ta. Saan arumbang tinaramid na? Madanagan hak. Sapay nagado di ti agtutubo ang managdakdakas. Gapulaeng, tadyak pinatgantikid daw na. Kasjayan ti aramiden na. Binagbaga akmet nga agtulnog laangan iti kayat mo. Ngamjak man amoy ti dayjay nga anak ta. Kasano pa yun ti panagadal na? Ay, jak lakit di kayat amayaw awan ti anak ta. Sapay la kuma, ta saan ama isagmak? Sapay ko ma, lakay. Uy, bili ba ka? Kabarbaro, kaninginangan ti cellphone mo, Luis. Siyempre, mata. Pudno ka diyan nagtalo kay di lugar yo. Wen, jak namin magusto ang titrato da kanyak. Istrikto launay dagiti naganak ko. Nakas na. Awan planong nga agawid iti lugar yo. Awanin. Mas kay kayat konti kasto yung agwaywayasak. Ngam ti adamang kong kontra kanyak. Una, mayat day tang. Tanawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Numaibus kon to ti kwartak. Agbiro kak tumatan iti panggadak ditoy. Nakas na. Di ka nagadalpay. Saanin? Masaduta kon. Anyan. Asino ti kadwam itay? Brenda? Brendo, busing. Dayjay. Ni Luis, nagtalaw ka no iti lugar da. Anya? Mayat nga rod, no kasta. Anya ti kayat masawan, busing. Madlaw ang naggapo itinabak ng apamilya dayjay a Luis. Kasta nga rod mo ti panagkitak, busing. Nupod no ti atap ko. Sigurado nga adda kabagyan kan gagayam na ama ko namot abak nang. Gusto ka, busing. Sige, makaamukan kan kwa na. Ariglado, busing. Luis, kaya't mo ka diti maadaan iti trabaho. Launay Anda ka di mo matrabaho? Ada, kat nangina pa iti sweldo. Stay in, no kaya't mo. Kayat ko. Ngamin, dandanin maibus ti kwartak. Sige, agsagana ka nga ron. Tainton madamdama. Umayan ti kotse ang pagluganan ta amapan iti trabaho. Anya ka di ti trabaho dito madam? Pues, tangay kayat mo amaamuan. Ibagak ti pudnukan ka, Luis. Madam? Kamang kami ti may sa sindikato dagiti scammers. Ha? Kat kayat ko, agbalin ka akamang ti grupo mi. Kayat yo asawan. Agbalinakmat nga scammer, madam? Wan, kat masapol nga iti unag ti may sa nga aldaw. Adda ko madwa, wenno nasursurok pay ama iskam mo. Anya? Kat no awan apulos ti mabiktima. Madusa ka, tandaanam dayta, Luis. Brenda, nagsakit ti bagbagik apin ng upang urda. Numabalin, agpakpakasyakan ka. Tulungan na ka makarwar dito Ladingitag, Luis. Ngum amin dagiti simrek dito'y. Kat saan dan ang makawid pa Ha? Dito'y dan iti agnanayon. Anya, agpakpakasyak ka da kayo. Kaya't kung ti agawid, nakaruna yan ti pan nakaparparigat ko dito Lalengam ngamin tapno adda maiskam mo. Tano awan apulos. Day tabiyag mo, ti kasukat na. Anya, jak kayatan dito Jak pa yan makapangpangan iti kapapanunot ko iti anak ta. Ay no apay ngamin anatangkan ti ulo na. Di na kaya ti paisuro. Sakit siguro ti daduma a tao ti kasta, bakat. Ay nakasla mapisang ti puso kadagiti kakasta a klase ti tao. Di da kaya ti paisuro. Halakay. Ti Diyos, inted na ti kakaisuna nga anak na. Amang ikaro iti basol tayo iti cross. Tapno tila ang aramiden tayo. Kat agtulnog kadagiti bilbilin na.
Nulabsan ti agsao. Naarami din ti dalan apag naan. Day tala ang panang surot ko mati aramidan. Nga may nahaman-mano ti makaaramid. Kas panagtulnog ko iti Diyos. Nasaya at matipanggap ko para iti anak ta. Hanggang no apay. Ikarkararag ta iti Diyos. Ano sa dino man ti ayan ni Luis. Iliisin ako ma iti paggad. Timpuakak manipod iti taway tinangato apasdak manang mo na. Anya? Kunakno kanibusana kon. Nga magyaman nak iti Diyos. Ta tinulungan nak. Tapno makasubliak dito lugar tayo. Unay matanti kasta ang napagtang mo. Apay nga min ang nagtalaw ka. Dahita ti may nga imayak dito balayo. Takayat ko akaduain nak nga gawi di balay mi. Mabuti ngak ngamin. Anya ko matipagbut ngam. Dadakkel mo ida. O sige, itulod ka ije balayo, Luis. Agyaman hak, manang mo na. Luis, anak. Agyaman ak ta nagawid kaan. Kasta une at anda nagmikan ka. Mama, saan da ka di ka pungtot? Di da ka di kagura iti naramid ko. Anak, apay kumakagura da ka. Agyaman kami kitdi, ta nagsubli ka. Agyaman ak no kasta, mama. Ni papa, sa dino ti ayan na. At dapay la siguro iti dalan na nga agawid. Mabit la ang tawagak, ibagak nga addakan. Awanan ti pagdanagam, Luis. Natiliwan dagiti dua nga scammer, iti syudad ang naggapwam. Ha? At tuyo, napicture ko iti TV. Wen, isuda dagita titawan ng ala kanyak. Grabe ti naramid da kanyak. Pinarparigat da kijay. Anya? Nasayat mata natiliw da. Tapno ikaaro da tinagbasulan da. Pasensya kan anak. Naladawa ka nagawid. Di magasak pa yung amin ije palengke. Amok nga adda ka. Iswa nalagip ko ti mapan gumatang iti paboritom amakan kan sidaan. Kasta ka di papa. Agyaman na kada kayo ha. Kat pakawanin da ko ma. No nagbali na kasukir nga anak. Naamiris ko itan tibidot ko papa. Iso ang nagawid ak. Tagkid dawak iti pamakawan nyo. Anak, idi pa'y anapakawan ka. Katagyaman ak. Tanakaamiris ka matlangan. Agyaman ak papa. Ikarik. Manipod ita. Agtulnog akon kada kayo. Nasayaat no kasta, anak. Laglagi pamkuma. Asan apara kanyak ti aramidak. No di kat para iti pagsayaatam. Maawatak itan papa. No apay an naingat kayo kanyak. Kat ikarik. Agbalbaliw akon. Dagiti agtutubo, agtulnog kayo kadagiti naganak yo para iti pagsayaatan yo. Liklikan ti dakas, kat sorotan ko ma tinalintag adalan, nga iso ti panang surot iti pagayatan ti Diyos. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.